Judiçs. Dopo muart Gjosuè, i israelits i domandarin al Signôr: Cui di nô laraial sù par prin a dâur un pest ai cananeos? Il Signôr ur rispuindè: I tocje a Gjude di lâ sù par prin. Ve, jo o met tes sôs mans dute la tiere. Alore Gjude i disè a so fradi Simeon: Ven sù cun me tal toc che mi à toçât a mi. O tacarìn i cananeos, e cuant che al coventarà, o vignarai ancje jo a dâti une man a ti. E Simeon al marçà cun lui. Sichè duncje Gjude al lè sù, e il Signôr ur metè tes lôr mans i cananeos e i perisîts, e a Besec a faserin fûr 10.000 oms. A Besec si ltivarin cun Adoni Besec, lu tacarin e ur molarin un pest fenomenâl ai cananeos e ai perisîts. Adoni Besec al scjampà, ma lôr i corerin daûr e i cionçarin i poleârs des mans e dai pîts. Adoni Besec alore al disè: 70 rês, cui mucui dai poleârs des mans e dai pîts, a regonavin i fruçons sot de mê taule. Ce che o vevi fat jo, Diu mal torne. Lu menarin a Gjerusalem, al è li che al murì. I fîs di Gjude a tacarin Gjerusalem, le cjaparin, le passarin a fîl di spade e i derin fûc a la citât. Po dopo, i fîs di Gjude a lerin sù par combati i cananeos che a erin a stâ su la mont, tal Negheb e te conce. Daspò, Gjude al marçà cuintri dai cananeos che a erin a Ebron. Ebron, par vieri, al veve non Kiriat Arbe, e al batè Sesai, Achiman e Talmai. Di li al marçà cuintri de int di Debir. Debir, par vieri, al veve non Kiriat Sefer. Dissal Caleb: Chel che al vinçarà Kiriat Sefer e le cjaparà, jo i darai par femine mê fie Acse. E le cjapà Otniel, fi di Kenaz, il fradi plui piçul di Caleb, e lui i dè par femine sô fie Acse. Cuant che cheste e rivà, lui le pocà a domandâi a so pari un cjamp. Alore jê e dismontà jù dal mus, e Caleb i domandà: Ce ûstu? I rispuindè: Fasêmi un plasê, midiant che tu mi âs condanade intun cjanton te tiere dal Negheb, dami almancul cualchi risultive di aghe. E Caleb i dè lis risultivis di sore e lis risultivis di sot. I fîs di Obab il Chenit, missêr di Mosè, a vignirin sù de citât dai palmârs, dutune cui fîs di Gjude tal desert di Gjude, che al è tal Negheb di Arad, e si sistemarin cun chê int. Po Gjude al lè cun so fradi Simeon. A baterin i cananeos che a jerin a stâ a Sefat e le destinarin al svinidriment. Par chel i meterin non a la citât Corme. Daspò Gjude al cjapà Gaze e la tiere dulintor, Ascalon e la tiere dulintor, Ecron e la tiere dulintor. E il Signôr al jere simpri cun Gjude, che al paronà la mont, ma nol rivà adore di parâ vie dute la int de plane, parcè che a vevin cjars di fier. Come che ancje Mosè al veve racomandât, Ebron jal derin a Caleb, che al parà vie i trê fîs di Anac. Rivuart ai Gebuseos, che a jerin a stâ a Gjerusalem, i fîs di Beniamin no rivarin adore di sumiergju dal dut, e fin cumò i Gebuseos e àn stât a stâ a Gjerusalem insieme cui fîs di Beniamin. La cjase di Josef, ancje chê, e lè sù a Betel, e il Signôr al jere cun jê. La cjase di Josef e fasè splorâ Betel, la citât par vieri e veve non Luz. Chei che a jerin lâts a splorâ si intivarin intun om che al jessive de citât. I diserin: Disinus par ce bande che si pò jentrâ drenti, e nô ti sparagnarìn. Chel ur mostrà di ce bande che a podevin lâ dentri te citât. A passarin la citât a fîl di spade, ma a lassarin là l'om cun dute la sô famee. Chel om al lè te tiere dai Itits, al fasè sù une citât e i metè non Luz, che al è il non che e à ancjemò. Manasse nol rivà adore di parâ vie la int di Beisan e i siei borcs, ni Tanac e i siei borcs, ni la int di Dor e i siei borcs, ni la int di Ibleam e i borcs dulintor, ni la int di Meghido e i borcs dulintor. I cananeus a restarin te lôr tiere. Ma però, a pene che Israel al fo deventât plui fuart, al metè i cananeus a fâ lis voris, ancje se nol rivà a parâju vie. Nancje Efraim nol rivà a parâ vie i cananeus che a jerin a stâ a Gezer, di mût che i cananeus a son ancjemò a stâ a Venti. Zabulon nol rivà a parâ vie la int di Chitron ni chei di Naalol. I cananeus a restarin framieç di Zabulon, ma ur tocjà di sotometisi a lis voris. Aser nol rivà a parâ vie la int di Aco, ni chê di Sidon, di Aclab, di Aczib, di Elbe, di Afic, ni chei di Recob. I Aserits si sistemarin duncje parmîs dai cananeus che a jerin a stâ li, parcè che no rivavin a parâju vie. Neftali nol rivà nancje lui a parâ vie la int di Bet-Semes, ni chei di Bet-Anat, e si sistemà framieç dai cananeus che a jerin te regjon. Ma la int di Bet-Semes e di Bet-Anat a scugnirin sotometisi a fâur lis voris. I Amoreus a incjantonarin i fîs di Dan su la mont e no ju lassarin meti pît te plane. I Amoreus a restarin a Ar-Cheres, a Aialon e a Salbim, ma cuant che la man de cjase di Josef e deventà plui cjalcjade, a scugnirin supâsi dutis lis voris. Il toc dai Amoreus al tache te mont dai Scarpions, tal fuart, e si slargje di rive sù.